First day in Thailand. 1 month in Thailand ครับ 6 months in Thailand ค่ะรายการต่อไปนี้มอชมรับผู้ชมที่มี13ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้ไว้แต่ในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า13ปีกระกดละกองเตียน One ใช่ day นี้ in Indonesia. Halo. One week in Indonesia. Hey, apa kabar Home Tante? 1 month in Indonesia. Wow, sayang, kamu masak nasi goreng? 1 year in Indonesia. Kau mulai merindu. Ku bayangkan jika kamu tidur di sampingku. One day in Mongolia. 1 month in Mongolia. Day 1 in the Philippines. 1 week of being in the Philippines. Tol! Oh, ano? Sige, halika na. 1 year been into the Philippines. Woo! 1 day in Thailand. 1 week in Thailand. 1 month in Thailand. 1 year in Thailand. สวัสดีค่ะ